Hey, Studio 24 Lover, conta. Feliz anoche, meinta, madrugada, tarde. Batura sango está sintonizando nos. Fora de Corsão, Boneiro, Aruba, Holanda, onde que está rolando o mundo. Você não sabe, vou ter que estar pendente. Para o programa de Studio 24. Meu nome é Zuleika González e para mim é um prazer de trazer um outro programa que nós preparamos. Un programa que es sumamente importante en el momento en que mirando que no se de una situación working in lockdown y hoy pide compañía en la mestera cera. Entonces, no está papiando working con tres, no sé papi un beso con tres negociantes, pero no sabe un rato cómo nanta deal con abrir un negocio en crisis. Dos de nan a Gabriele después de lockdown, después de primer lockdown, y uno a Daniela tercera después de 5 lunas. Era en la isla del lockdown. Entonces, ahora me quiero papi con el comerciante. ¿Cómo te deal con la situación? ¿Con qué te dan miedo? ¿Qué te dan struggles? ¿Na mental health? ¿Na atenderle? ¿Qué está pasando ahora aquí tras de un comerciante, su vida, uno que tengo sigue? ¿Por qué paga su costo? ¿O atender costo? ¿Cuál queda pendiente? Con esta drive. Me quiero salir con mis amanda. Onde de qual bairro você está sintonizando-nos? De qual país você está sintonizando-nos? Porque você não sabe por onde o mundo nos tem de trabalhar-nos. E também nós queremos pedir para share e ter qualquer comerciante que porta a informação que nós estamos dando de grande validez para a noite. Me nota apresentar minha soma, nem me avisar, eu tenho Quincy, eu tenho Riangelo e eu tenho Veronique, que está compartilhando conosco, Riva e Saki. Conta, guys! Boa Olá. noite, Well, bom, nota de uma alegria de lockdown não está. Um gosto não estou seguro que tu renda na casa, não é boa hora aqui. Dessa hora aqui não te overuren. Tu renda mester, mester na casa. Veronique, boa lanta, bom negócio depois de lockdown. Quincy está dono de três horas bedrijven. Anto Riangelo ta abre su lugar di paña y zapato. O santa comerciante nace of comerciante virá, Veronica. Chi pote considerabo un comerciante o bahanyabu dore circostanze nan di vida e andop nan la abre bo mes negoci. No, a me un comerciante dirà. Se me capa de quiera hacer una que pues promete como pay de RF tengo como pay aquí, pero aumento como a subir riba e parte comerciante de mi abine favor de naturaleza. By the way, mi negocio está patata existe, cabe promete con lockdown, pero Pero de magnitud grande, quito un otro nivel. Sí, yo estaba. Me ha dado un lockdown, me tapé de peso con Croacia. Entonces, ese tapé de un challenge. ¡Qué grande! Yes, me te imagino. Los papi over the sea, un beso aquí, Quincy. A vos te negociante, no sé, virá, circunstancia, ¿cómo te considera vos hecho como vos aquí vos tengo negocio? Bom, me diga que era uma combinação de nascer e virar. Bota por botar de ingo, mas sempre bota busca segurança, bota por vai estudar algo, vai trabalhar em certo ramo. E, Yes. dense a mãe toca desde já vai ser parte de negócio de comerciante, não? Dus, tá comerciante algo da dembo, dus, me diga que era uma estrutura que não, bota nem dembo, não tinha. Dus, Yes. tá como de is a certo momento vou vai na direção aí. Yes. Então, agora que está algo que está boa paixão, ou está algo que está mira, que está uma oportunidade, então vou dizer, não, está de rango que me está bem. É também paixão, mas sabe? É um coisa que drive me. Trava bom mês, lugar bom mês, não é algo que drive me. Então, me da queira, toch, é um paixão. É da começar com paixão. E me da queira, agora tá um paixão, pode ser com mais smack down. Yes. Ok, danke, Riangelo. Abosita lanta, buon negozi. Después di lockdown, non sto tende cu Corswell ta abri. Abota negociante di nasce o va mir un'opportunità, tanto bota un ticket, tanto a work bota in compagnia. Mi da chiedere, mi da
nacendo, se vem tempo de pai, que se crescendo. Sì, sei tanto importante, non so che sei costantemente come negoziante, come impresario, quando abbiamo altri negozi, dove si va per me quello dopo, che vengono da Yes. me, dove si va ora qui a tenere, anzi, dove si arriva a mi marco tenendo, dopo questo tenendo, ti dice che non si prende lockdown. Yes. Okay, pero como comerciante, ahora que tú un challenge, entonces que me ahora que vos anta cerrá, anto vos anting gasto, vos anting cosa que tengo atender, porta vos anting trabajador, tienen a que that stock, tienen a cada uno de vos rango nanta diferente. Ahora, Cherie, anto con góndola, anto dushi bar, anto Carswell, Kiko Tahasi, kubos nang ta dry e negosyo aki den lockdown. Pasok, Veronique tabi sa, okay, botaba ta ting un lugar chiquito, i botaba ta bayi sa verhuis. Situasyon ta presenta, Kiko Tahasi, bota bay sigi, bota sigiendo, of bota bi baduda pa bobay habri pa bira mas grande. Pasok, di un lugar chiquito, kubo botaba ta tinen sa linya, pa bobi ang working na Santa Rosa, kutumanin un 4, bia mas grande, tun challenge. Sì, sicuro. Mi ti pensavo era mi ti chiede tu cosa passa, in che passa manetta, in che passa, o sembra mi ti chiede se lo passa altro, lo porta e c'è un scritto, lo mette in un lugar chiquito ainda, o sembra in quello, mi ti ha patata a New York, nato in marzo, in passato, nato in camminare, e l'intera è tutta full lei. Tanto tana Holanda, tana New York, ma kumisa engelo, kumisa paga palaga turelo, kumisa traha sinang konang, pa engelo, pa April, nos kumisa den el lugar nuevo. Anto pa bingo show, haya nos mesore den lockdown, dos mita kere, si mi no ahasi pere pago nang ei, na momento ko el lockdown a presentar mi te kera lo ma wanta ein gelo kutun e planan ei toh dor di miedo dor di fear ein gelo pa mi kera de elu da chiquito pero na momento que ko a pasa bo te penso que wow tu rena kum sa tra tu rikos ka ba rena kum sa tra meibos na ke me kima te base a wore ke mi te bai dal wanta le ku mai e plan pa so fear rena den anto En geloof me ja, en dat is kijk ik met de reactie die men was aan, dat men niet nota wat dat die een andere optie either way, dat men niet meer zeggen gewoon daar bij en to hope for the best en geloof. Yes. Ahora, de caso que nana cuenci abo añabo de un situación ku 5 luna bajabri 5 luna promé ku lockdown, pues nanku no sa cuenci tambe te sun ku ting e cantina di Waitey Sea. Tambe anto e tambe tambe te sun ku ahasi e catering di North Sea Jazz mi te imagina ku un proyecto sumamente grande anto lo hopi lo tambe hopi lo pa bo ahasi pero después de 5 luna ti un lockdown un de ku botin e seita e ultimo restaurant ku bo a tu ma ftaba después ba habri mas e seita te ultimo ku ba habri to Sì, vedi se è davvero l'ultimo, non so come serve. Chi ku bo pensa e ora ku botin 5 luna so anto ta dry anto Botava da den full swing pa o por sigi ampia anto ti un lockdown da presentar. Visto certe cose achteraf, facile. Ovviamente, per un luogo come il WTC, per esempio, è stato come cade un lockdown, soprattutto è un luogo che tiene quasi open inversione. E ya cosa me ver nunca visto cierta cosa no un pasa botín con sí con ang está bom quase nada about it está duro amorica events está hopi challenging obviamente si vas a promer lo bueno así pero it is what it is que un botín con sí que vaya ahora que tengo está creativo como está sigue entonces está facts di horeca ahora que no algo Yes. fácil. Yes. Tem caso que nanan, tem caso de Bosantur 3, so, Riangelo também, bo, abri, bo lugar, anto, botin, babis, bo, vai me indica, 2 semanas para me com lockdown. Se botava ta saque, saque lo passa, lo sigue toco o plan, of, lo bato hold durato.
Sí, lo más TikTok, exactamente, algo con mi tabla de sabor de un promedio, no se prepara para turcos cubini por acercar, pero mi gana si tabla de ti siempre que por abrir mi lugar, cuando por alguien de temporada, que me deje de temporada en el low de temporada con tu renta en la casa, a mí es el neto un buen momento para mí por estar mi business, cuando te sé lo que más citando, mi que de temporada aquí, si temporada que mañana como está el best moment y más así nos apuste nos va y pronto ahora aquí hasta ainda tiene el lockdown ainda nos está trabajando diariamente pues, lo que costa la ciudad nos está viendo solamente que es pero nos está lavo porque es también nos está costa porque es también tuvo de algo bien una casa estable nos está apoyando pero nos está riendo bien Dios, no tiene nada más yo consiguiendo los indanos su casa y todo lo que te escribo que digo que la tu conozcas un día de servicio a mí de persona en la contacto a mí que estaba tomando un marketing estrategia para mí para algún gasto o lo me tengo que ir en gran aumento que tú entras y batalla donde no tengo tiempo para por si de scroll de media o aquí que tú recorres algo así entonces sí estaba a mí su manera que era de otro L'idea è che abbiamo solo cammino non sta a dire, poi qui si è andata a tenere conto con le temporate di lockdown, non davanti a dire, non davanti a tenere conto, adesso è stato un certo momento per me, per trasferire anche top, si trae a base di tutto il corso che non voglio sottrarre. Yes. Ok. Well, nós vamos para um break, então me também amplo um tique mais, riba, traha, den lockdown, então que cota é, trova san, actually, poeta apresentar com ele. Nós está back com isso. Yes. E nós vamos seguir com mais do estudo 24 abrir o negócio da crise. O que é que está comendo e bebe? Então, agora aqui, já de mês, nós estamos conversando com três empresários jovens, onde botim e challenges não que está tomando lugar da crise agora aqui. Agora que nós estamos papi, over the hecho, que botim lockdown, que botim o hir de paga, botim o renda não que está trapa, bo, parte mental de estar comerciante, para seu hobby bem, me te quer que um renda, te quer que comerciante me esteja em sem. Então, me sa si, Veronique, porta, bota de acordo com o meu time, é bad idea que ele tem, e mal botim o negócio, bota bom para lá, botim o sem, bota trabo sem, Bota supus di mas te podrai okay minsa combo sa ta ta wake worki over the judgment nang kutin worki como comerciante kuturende ta hanya ko worki ya okay kosan ta drai normal es ko abo ta wake vero Werknemers e werkgevers têm muita empatia para com o outro. Yeah. Sowieso, você, ora botem, ora botem um negócio, é da roupa fácil, ora botem trabalhando um caminho, para bo, já ervan uit, querendo que, foi ora que entrada, tá para sombra, custa dry hopi bom, custa hopi ganache, bota sendo, então que bota traha, riba mais a hopi buffer pa lunas. Você que me Yeah. entende? Esse outra assim, né? Pra sombra, Outra bota realidade. sa como, em outra realidade. Pra sombra, bono sa, tu regaço, não, com empresa, um verge fortinho. Então, seguro, nunca, não quero que a mim também lá vai ganhar, não tem como ver com uma situação, maneira nossa vez, está dele com ele agora que é lockdown. Nunca, me não vai provar, pensa que me tem como ver será, então, com minha nota vai ter nenhuma entrada mais que a minha. Você,
E cosa a ponermi para che tu arriva un uopi cosa? Però ya to mi tengo bien sino como ya ver que nemos na me certin tambe so mi so bueno po judge un werkgever pensando con pa sombra vos a nata nanti un negocio ta paso ta drive con eta tin ganache que me ta opi senti riba e cuenta e Cuenta. pa il un lockdown o botinco d'albo porta sera, anto non ti niun entrata massa drenta. Yes. E non è nota fatto. En otra fase. Ahora, den el caso, a mí pondrá cuensi, con amo ta experiencia, bo traja donan, por cierto, botín tres restaurantes que me mete imagina que cada uno tiene su crew, que tengo by, of su team que ta traja, tanto en el chef cook, tanto en el waiters, tanto en el bartender, con amo tengo deal que por favor, que bota base arriba delivery, pero como te digo que es nan como ni momento na que bo no mester, of bo mester hanya bota cambia, ha si tu rende, inca na dem practic pa e cosa na comisa cana, pa su bo san si por así que drai que por lo menos e parte di delivery. Sí, no sabrá que un de localidad me traigo delivery ainda, pero en otro lugar así no, entonces botan a lay off of part-timers, no te llaman a ni un dinero, entonces Yes. es aquí. Fue el primer lockdown, de que no sabes, top de trago, basta, en la puerta 30 gente, entonces es aquí todo muy Wow. duro, pues, está afectando, en el trago casi full time, de Sí. repente no te va un salario, no te va cero, entonces es aquí está algo muy duro. Vamos a probar de varias maneras para cómo no te remoto. Pero a gente como não tem mais reserva para antes aqui para ajuda, Yes. mas para qualquer ajuda, você não por ajuda via de futsal bangs, mas também de base com futsal bangs, por ajuda de antigo, pero a gente já por mês também cai te pega rato, dos não por seguir ajuda, então eu vou dar a realidade é momento, não, posta com tough e poder junto comunicar com o traduto, com isso não comporta sim um rato, e outra sim, lamentavelmente, não estou por seguir ajuda. Na moda mira, com o ambiente tá à noite. E de repente botinho para quieto, quieto, quieto. E coisa para que é tipo de atividade aqui vou mais então, aí acaba non-existent, Yes. lamentavelmente. Kiko, Pero Kiko tá. maneira de Sim, está. over de comunicação com o staff, abbiamo bastante possível que por, que não por. Nos turni é duro, dos nota, lo que va pondo a Veronica hoje, un work namer te quer já, ai não, me dou entre vou de milionário tá. Ela trata de Sim. coisa aqui, ela seta para que de milionário tá. E botei um papel claro que vou traduzir, nota assim, né? Vou comer, botar duro, botar invertir. Pero porque gana algo back. Entonces, no te sientes como un millonario, porque es vida, pero es un camino largo. Entonces, y Yes. es un sacrificio. Entonces, no está sacrificado, opi, no es como empresario, te saca, no es garganta, el riesgo de un cutín, ir, corriente, blasting, todo tipo de cosas, para un trabajo. Y Yes. todo el trabajo es un. Então, eu tenho que estar com um claco, vou traduzir em posição que vou estar. Yes. Riangelo, se acabou, tem um time também com uma forma para abrir um lugar e pôr um serviço na comunidade. Abarranhava como me fizeram a bisa para a gente que porta, hey, porta nós não conseguimos mais, ou botar uma queda completo e vou pôr a manager ainda. Mi tipo queda completo, mi te trapo dos persona más, e le queda una estura que da tra normal, pero ese Ok. taco promia con mi negocio abre mi se apone pa mi mes con mi no te vei tu ma mi no te vei duna mi mes un salario se ina mi no te vei sa da nada in este negocio che me ya ese tu tipo qua mi mes a kis di tu ma per mi a kis di core risico di abre mi negocio di temporada aqui ma tu ma tanto risico con mi ta mi ta mi ta tu ma pa mi mes mi tu me dici per mi mes qua ainda mi mes un cabeça da nada fuori negocio. Quello che la trata a fare nel privé. Des,
Ja, mi te kreo dhe si në kam bello të në shtrejnë pra mi familje të kushit për tjetë dhe kato. Vërë të në të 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 kërë, se ti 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 si bu me ekonomie, ka me të bëjë sablisa ati unë për të stresajnë. Yes, e nanta me popo mira, Corswell, un lugar más ya bonito me estambe. Mi tiene pizza con mi tan hobby trots de bosso, bosan lugar ta hobby bonita, bota mira ku bosan a dedicar hobby tiempo na imagen di bosan lugar, cual ta mostra cava tambe e dedicación e calidad ku bo che duna. Na bo cliente nang, pero ta kieda toh difícil, ou mi ke papi rato over de gasto nang, perso, ok, e pensamento ku porta un empresario tin sen, pero kon bo sang a deal ku cierto cosa, perso, realidad ta, ku si botin, probablemente lo bo sang no tin, e punk nang, como bo sang ta owner di nang, dos bo sang lo hyr nang. Con empático, un persona ku bota hyr, e lugar se que je ta takeover di un pandemia assim aqui. E ta exigir, bom ser a papia, com você anda base esta deal que a situação, sim tinha entrada com normal, você anda suposto de ting para cover tu regaço, não? Então, como você anda manage a situação? Pessoa, não tinha entrada, mas sim tinha saída, maneira que você também menciona agora. E gasto não está seguindo normal, mas onde você chega no consenso com tende chon, no tiene entrada, entonces mi no por paga más. Está con duro o con fácil el proceso e etapa, bo vai confrontar bo mes con un realidad así. Por eso tiene está flexible y tiene no. Vero con aba más que me es aquí. Ha pasado seguro con la manera con Ana Paque An, bon Paque An, sobre a mi tiende mi ta hopi empatis, dus a trobe de e forma com mi ta bai comunicar com whoever it may be, e maneira com ma bai papi a cubre forma e donio di e pant, tabata ta pa mi a, vara, sorry, tabata ta pa mi musra, o sa que men no bai mesora ha arvanoid ku e itende a mi tinko sera que men mi po bai pagado. Yes. Ok, esse aí tampouco por maneira, o sombra lá, como vai bem, né? Bom, por favor, diz, já era boa noite, mas nem entende, me digo se era logo, não, por sombra, que rende também, porque me acha é persona que está dona de Epant, também tem sua Tiene muila. vai compreender, para o banco, que me bom, não, por já era boa noite, não, tampouco, não tem conseguido pagar, não gasto, não. Dus a trobe e comunicación na certa empatis na tal caso. A mi cu e a sombra vai e ora e bota abre caminda pabo at least pa e outra persona cu bo que é em geluk underhandle un cos pabo sale fo ta sim Yes. que ele fique mais tranquilo pa e por underhandle un cos cubo también, si es por sombra, Yes. pero un poquito más empatía y compasión para otro. Pero, guau, mira, hay pasado, me atiende, bota para ir a Facebook, bota mira, cuánto viene también, no, pero, bom, por favor, me va a pagar, mira, pero guau, a tu ver, no son por favor, nada ahora que yo me ando por sombra, hay Exacto. personas también tienen su gasto, ¿no? Que me han hecho Mm un contacto, me explico, vos sabes si te sientes social, un poquito más por, vos sabes que te más por, ¿cómo te ves a agir? Sí, también, at least, el gesprek, open, para poder Yes. llegar a hablar algo, futuro dos, porque da, contento, pues, hombre, a mí, también tiene gasto, ¿no? Pero es persona y también tiene su gasto, ¿no? Exacto, sí. No por dejar eso, ¿no? Pero a mí solo tengo que poder librar de mi gasto, ¿no? Pero tú rinde ti una forma que no tengo que pagar. Yes. Quindi, in questo caso, si acabò, in tre luoghi, mi te immagina, come ne potete pensare, se nota un luogo economico, e ti su setup, come se era setup completo, e nanan, se da uno, Rayford Village, tampoco nota uno economico, con abo a deal con e situazioni qui, con come te pensare manage e situazione ora qui?
Acá tú dos es diferente de mes, pero la cosa más importante está para comunicar y bon cubo en cubo de vivir. Bo tengo de una if just open hate de lo que bo por paga lo que bo en ambos tengo que llegar a un medio bajo. Reforzar aquí su manera, dice aquí su manera. Tú dos está ok mirando la pandemia. Pero quita de tour 12 con la guitarra para papia, abrir, para llegar a algo. Tú eres tenía muy lejos, pero manera que ver ni que dice, no está metiendo cosas ni paga. Pero si no tiene cosas ni paga, no tiene cosas así, por mí cosa fin de luna, con agua, no puede cumplir con nada. Así no puede llegar un understanding. Entonces, botín que comunicar cosas open, tiene que ir a mi tabla de dry. 10% de lo que me trae normal, 2000 no puedo cumplir cubo a 100% seguro. No comprender que no son como a conocer esas cosas aquí. Entonces, tengo que comprender que hago cubo en el que te juro parte representada de otro. MSTI, para que te den, entonces, en lo que perdí, vos tienes su choice, en lo que su forma de choice, pero en nuevo. Si tienes temporada que vos perdes un género que te juro se acabó, pues muy lejos va a ir de nuevo. Seguro Porque ahora aquí. entonces, tengo filas y tengo papel abriendo. Tiene que me queda aquí bien, pero está aquí por ahora aquí. Y tú renda tiene menos situación. Agora, Riangelo, se acabou, tem a casa que não é flexibilidade, estava a ter para correr, ou banhava com o bolsa paga completo, com a experiência de saco. Mas assim, para mencionar esse horário, é sinal de um tiki quebrar, não sei, na de estudo, 24 hours, não, também, também, se não, para um tiki mais duro, com a boa MacMe é parte aqui, de correr, que está algo, está principalmente o que está drive o business, o lugar. Como está, como é handle esse aí? Ok, prometo curso a abrir e acaba em mall a saca uma oferta para turistas que querem abrir um negócio, não a reduzir o preço, com mais de 30% de desconto, se for Oh, bom. wow. Porque em não, e acaba dando um word e algo como input, como motivação, como me por baia, assim, o que me tem ideia para fazer. Okay. Eu passei por minha parte e ando para depois assim, de conversação com esse nome de dono de morte, nada disso, nada que me cuente de minha temporada de lockdown, tanto e não se quer ser a frente de uma, não lo aguanta, eu vi o país de isso tudo bem cobrado e agora pronto que estava. Wow, sei da grei. Robotivo da ti un lufer e inana. Yes, that is. Yes. Bamba pe over di e fenomeno of a topico di a worki. Pa bosnang a worki, ya, turene ta prepara, turene da ansiosamente pa habri back. Conta pa hasi a worku e parte di vacunación y vos entras a donar. ¿Cómo vos entras a mirar esa aquí? ¿Algo que vos lo vais obligar? ¿Algo que vos lo vais purva dentro de un gesprek con él para que vos entras a donar para que vacuna? ¿Vos entras a mirar que vacuna aquí? ¿Es solución para por derecha e situación que no está dentro de seguro de parte de comercio? ¿Qué vos es la opinión está arriba de área aquí? Pues yo tengo opinión. Tengo opinión de que también es diferente. Un comerciante, no también es de otra manera, pero es una cosa que es trabajadora, también es de otra manera. ¿Cómo se también? No me vaya un break, entonces nos sigue elaborar y ves aquí después de break. Thank you.
Yes, y no sé si qué parte de trabajador, vacuna, buyback, na normal, es parte empático de un trabajador de Genova, de su dueño de trabajo, pero viceversa, con Bosnán a handle qué situación. Ahora, no está prácticamente un luna de lockdown, tiene algo arriba mesa, ahora que comerciante abuta, que entiende, bo tengo tu ma e vacuna, pa mi por sigue cubo na trabajo y pa nos por duna junto e servicio na nos a cliente. Como Santa Mira, ¿qué pues opinión ta over di esaki? Vero. Esa que siento un tema un Difícil, ¿eh? tiquico, sí, un tiquico bulo, para sombrar. A trobe, a mi tocó empatía, mi compasión, la sensación de compasión personal también, curta, un poco nervioso, para tomar una vacuna, va a comprender, entonces, mi no te quiere ahora aquí, ahí en el momento, para comenzar a partir de obligación, para sombra, ya, no sea turcos ahí, en la forma de Ya eso. va a comprender, entonces, mi tenía un trabajo lo que hay en la cama, tú me promesaba, a trobe, etapa de mi worker, de embajen, para mi vida, como se hacía, no, at all, pero ahora que me voy a hacer, me voy a bringa un guerra que está perdido, Yes. me so voy a bringa ahora que está con mi nota, también, pero ya, ese así na a mí también rele, o como me acostumbra, wa cubo que of no, no está de esa situación aquí, entonces un beso que en día, mi ta quiere decir, porque un riendo ta haya nan, tengo que ir el camino el cubo que of no, o son Yes. robo, por ahí, mi ta ahora aquí, cubo, vos a cubo a trobe, mi ta confronte, va a Yes. comprender, pues hombre, no está de esa situación, bota hanya bu porta tingku bayi hasun kuku porta bu sir tapi sabu bosa aku bono bono ke bayi sir of bono tak kira de of bu tingku duda na bu tingku twaifas na it's an alama nanta sentimento na ku tu ta relevante tambe Yes, comprende correcto. mesmo kosku mi sentimento na of un outro sentimento outro ene su sentimento pa si e bakuna tambe relevante, tur dos está relevante. Que me este es un hobby muy lo, pero me está así que vaya a mí lo que ah que porque al final vos tienes que vaya a hacerlo pues off mi tema hasta quiere que es no que no que vaya tú me en día tan antes no que te vaya end up te viva de lockdown. Yes. Pues Yes. hombre, es que el mundo te va a determinar ese. Que menores abusó con no que vaya vacuna, porque vaya brinda contra ti, inter mundo, puta vaya, puta vaya, sí, te pasó, es que está, ahora que está on the ball, está vaya, en vez Yes. de que vaya bien, botín que vaya tu mía, que menores, Bota este, andando by tu mele. sí, ya. Pero a bota quiere ahora tu cosa su tiempo, que men pavo obliga a ahora que no, bota la que tu rende e que lo escoge, que con anta lo hace, por lo opa. Sí, ya es, mi es parte obligada, mitad en hobby, no sé, es broma dar ni tu bay an, pero es importante si para vos, pa vos que me está un tique por vos, si el mundo está bayendo, también, Yes. no va solamente aquí, no, si tú realmente quieres, tú o ta gobierno de cosa usó, tiene un complot contra el interpueblo, vacuna, porque cosa que está pasando ronda el mundo. Yes. También, porque puedo discutir, no, Ya. Toa que es aquí, tegenover die boeiende na, tegenover die bo business, como toa que parte di vacuna, a work, bota mire, que tu importa un solution, como to mire? No, es vacuna sowieso de una solución. Esta un día es uitweg lang que tiene ahora aquí. Esta un día es. Tú no conoces ahora aquí.
Nel mio momento mi dice sì, nel momento non sono decisi ancora la compagnia, chi conosce la si regolare un po' qua con trado, dopo è un algo basta fresco, è topico da basta hot ancora, e è opinione da hobby dividi ancora, perché la promette da cada chi tu manda tempo buscando informazione, per non po' qua con tanta assi. Però mi dice sì, Veronique, è un momento. E vacuna è quasi per algo obbligatorio. Mi devi sapere che non so, c'è un'altra cura o un'altra remedio contro il Covid. La vacuna c'è. Ora che mi devi sapere, te non sei chiquito, non sai passare vacuna per varie cose, nunca può maggiore da busca, con quanto tempo dura per research, c'è niente, passa per passare vacuna, sei ting, passa per passare vacuna. Ora che tu non sei viva e pandemia aqui, botar opi, 30 tem opinião agora que houve a vacuna, de repente. Pero, tem vacuna que eu tenho que realizar que, para por meio a país, que eu tenho opi sem, agora afetar. E também sei, ainda assim, não sendo em research, para por assim, vim trazer algo para o mercado de LIA aqui. Algo que mata a gente, algo que está malo. Tem tudo vacuna, tem algo que tem side effects. E Correto. sei, lo que é para sempre. Le vacune che ora servono al mercato in una maniera tocca basta lì, però safe. Ora in caso, ora sì, tutto tipo di cose, ora sì, ma che per me non è necessario al mercato. Correto. E a un certo punto, abbiamo un passport, e bene, va bene, passport per subcruci, passport per un certo paese, va bene. E a un certo punto, porta un ristorante, ma si sente che non abbiamo un passport a me, por bene. Perché è malessere algo così contagioso. Ma Yes. come devi dire con te? Questa cosa vai bene e non stiamo a vedere cosa ta bene in futuro, però vai bene questa cosa con un vaccinato, passport locale e internazionale. E se A abbiamo porsi una vacuna, bene. sì, se abbiamo una vacuna, abbiamo choice, però dobbiamo ora escludere certe cose, sicuro, sicuro. Riangelo Kibo ta opinando, Isaac. Però sì, è parte di ora che io sono business, mi noto una decisione ainda, però sì, già, mi tradono, indo stradono con mi team, non mi acaba di vacunare, quindi è parte di Ok. ella che da me sì, non mi sarà obbligata, però tampoco mi dà la possibilità di lo massi, con quei bim, mi team bim di 2 anni, ma acaba di lato negozio, mi noto sentirmi on top of the world, ainda mi insegnando, crescendo. Che vengono da Costco, ora che si mette all'anno, non bisogna anche con l'antico bias, mi tambi tingu, sa mi cammina, non sa da chi cosa che di magri, ma obbligana, of che da si obbligana. Però, mi ta satisfaccio con una bella siele, mi satisfaccio con mi nome stranini, che sei di cosplay, andro, Yes. mi tambi deve passare, lo sturta pro. Yes, great. Ora, è parte di mental health. So, ora che è drug, è obbligazione, tutte cose, inter social media, cuta, inter un dramma dagelijks, botin tu rende ta papia un cos, tu rende ti un'opinione, tu rende ta papia, come si può manage con la reality? Perché una realtà che porta un ente a casa, che porta un cliente, non porta non ni immaginare quanto stress e quanto lobbymento, quanto pensamento, quanto contamento tem per cover e cosa so, a ende, perché tengo biba, tengo aiuto a paga e tradono un tiki. E mental health di una situazione assine qui, per un commerciante. Come si può dire che è qualcosa che può manage o qualcosa che è tabù? Come si handle questa parte mentale, tipo? Vero? Bom, mi devo cominciare subito. Che ti passa? In passato, mi etapa da hobby duro, nel comienzo foral, mi etapa da enamari para maniera con error, mi etapa da bezig da hai anxiety, mi etapa da hai anxiety asina pisa, con mi etapa da con hai dolo, ora mi tengo hala rosea, te con mi etapa da chiaro, con mi etapa da ataki corazon, però è cosa da patata assina
Así empezar, mira, danke Dios, metí un coach, sí, metí un life coach. Vos sabes, mi pobre papi con él. Esta de mes, esta última entrada, yo sé, esta pregunta, mi vos sabes, la pregunta, me cierto pregunta, no, con mi pobre ángelo, come back to my senses, ángelo. Anto comprender mi emoción también. Y también para mí, aquí con mi tengo hace con mi emoción, pero es manera con Ángela que me dio emocionalmente y mentalmente con el logo ha empezado a hacer diferente por el año aquí. So, ha empezado a mí para tratar de hacer más para mí, ¿sabes? Para tratar de sentir manera de un calling, manera un manera es como que también mi momento para mí demostrar mi mes. Con mi por by handle un crisis, a mí te piensa siempre, a mí te piensa, wow, que en el momento que vos que sigue creciendo, vos que vais a vivir más successful de vida, vos te vais a engañar, vos tienes otro tipo de obstáculo, ¿no? Obstáculo, ¿no? Un tiki más pisa, un parir, vos a leas un más pisa, entonces, Kiko, esta va a vivir, esta va a demostrar por mes, por handle, va a demostrar por mes, va a worthy el success, y con abo ángel que para por mes. Entonces, sí, mi tabatata, así como ándale, ha empezado, subir para YouTube, busca meditation, compa Jala Rosella, mi nama realiza, con mi tabatata Jala Rosella, completamente robusto, está poniendo ángel que haya más anxiety. Entonces, hay aquí, mi mental state, hay aquí, sí, me tengo que pensar, me tengo que mentally cansar de esa situación. Pasó un bota, a mí me será así, tú eres cambio ni también, nada de un lockdown, bota por batra, así na duro, para por bajar en. Anto pa wore ki anya volbe habri bota pasa de me un cos dos basa es ki tapata un tiki un pa mi E parte emoción y comencé a decir con eso, mi tamané, ik ben gewoon moe, ik ben gewoon moe. Pero, dorku, ma pasa de año pasado, mi así, como tengo que donar, mi mes también, en gelok, e chance para mí, o pasa con verwerk, cada emoción, donar mi mes un tiempo para, o sea, decir con emociones, ¿no? Pero, si no, no la get take over, ¿va a comprender? Entonces, acknowledge, sí, emoción en ti, de con ante, pero no perder vista, sí, de ángel, o sea, de patco, mi tengo vaya arriba. Y no está fácil, pues, un día de mami con otro. Anxiety, te da como que tu vaya normal, sí. Un día más pisa que otro. Mari, para hasta mi tan ahora que anxiety te da mi de otro. Arriba es día, nadie me plache día. Anto mi tengo que figure out what the con, pero me realiza que más tanto por sombra, mi que purba de hacer más cosas posible, ripe e di, den e tiki ora e, et mi sentí me mané de un guerra, mi sentí me mané de un pero Pues ya, no sé. hablo con secretario para botar un coach, un ente que vos papi con él. Sí, sobre mi te quiero tu rienda, me certi un rienda, neutral para papi con él, a manera lo cual ama realizar Facebook, ta hobby tóxico ahora aquí, pues ama echt delete for de mi que me tengo un swipe, hobby otro camino para mi pojaña, es cosa de Facebook, pues paso mi te para Facebook, ta trigger hobby. Hobby stress, hobby nervios, bota wordo, hinkaden, así na tanto diferente opinión, está un poco tóxico, dos, pero sin un coach, pero está hobby, me certín, para que la gabo sin. Quindi come puoi handle cucù e parte mentale di bo? Questo hobby viene da papi o per sé, no? C'è qualcosa che non è da papi, che non sta costantemente handle, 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 trouble, cosa, troubleshoot, per ora non smessa work. Come puoi dire che abbiamo messo a work? Bom, aí passava da hobby tough, tava da não tough, da confusion, ora depende de uma shot de um rato e hora. Di mesmo tava sa con larga vai dura, se tava da un rato di ok, chi che te vai passa anche
Anto, sabato come si calcola chi con quando siamo por mi tin quando siamo por dry con e come capa pa paga hur paga costa. Tiki tiki costa bin stabilisa, des abin nau rechne abin certa costa con aiuta. Stabilisa non sector un tiki. Però per me personal etapa da un rato, ok, comunque mi tengo in cuta sempre base con algo of varios cos pareu. Etapa da un momento di ok, come ti vai a fare qualche paracchetto, sintacchetto, rato, in pochetta la televisione interdì, chi mi ti vai a fare? Come ho detto, ah, ma è un rifugio, abbiamo conosciuto, dove vuoi il banco, vuoi aiuto, non so, via di gruppi carnavale, non so come sai, aiuto, vuoi il banco, e non Nice. so più, il team di logistica, non so, ne muovo in intera parte, non so, tra ovvio, quando vuoi il banco ti ha, eh? Quindi se abbiamo un bezigheid, acerca, con aiutami, ovvio, di una parte di ah, sì, in pandemia, in lockdown di anni passati, che mi hanno detto 6 giorni per settimana non avevo il banco base. Se aiutami, o qualche cosa di un'altra maniera, con avevo in quei come tutti i giorni, però avevo in pari niente, con uno, non ho nada di come. Da come ti aiutano? Ma come se vai così, in un'altra maniera, ti rilassavo me, sai, con penso, e qualche cosa, ti impari niente, ti impari più, con un problema di e mi lugar será e Kiko, per imparare con uno, por ni come. Mi dice, ok, a me tiene basta buon to, mi tiene corriente, mi tiene come, mi tiene, mi potrò una notte tranquilla. Dammi tranquillizza mi mes, la cosa che passa, tante mi ti focus io da altra gente, però poi come si pensa, poi come si relativa le cose in altra maniera. A me è parte e aiutami hobby di relativare il peso di problema, no? Dus sei piatto, dus sei tappata mia maniera di far verkeno. Dialogo con altro commerciante nan bosan aiega di papia con altro commerciante nan wa con anta hasiele con bolo a hanya porta tip santa medina con nanta manage ofta echt algo con badil bosan ta deal con bosan mes con bosan ta manage segundo bosan plan anto take it by the day con botaba ta ting un coach un ende con botaba ta papia con eta me. Poi mi tengo in contatto sempre con vari commercianti, mi tengo amico non commerciante, sempre in touch e il commerciante sempre busca più commercio per farsi. Sempre basic, penso, ok, non state in lockdown, chi conosce farsi? Chi conosce farsi? Sempre provando, sei un coso che drive commerciante, sono me ami sempre, sempre e sa che sarà chi o non può farsi, sempre basic che busca. È un Opportunità, basic. no. Non come di un life coach, nada assim, né? Mi trovo mais base sempre com busco outra oportunidade, sim, sempre mi trovo base com outro comerciante. Ok, Riangelo, con abo a dil co bo parti mental, bo a ege sinti cu hei e co da toh un tigi estressante of con co abo a mira e parti aki. Duro e tá suizou. Sì, è abbastanza duro, e tengo a mettere mi come se overthink, mi overthink basta, però lo che a metà si va un rato fuori di radar, mi te la esconde, mi te la manetto, ma mi te pongo un rato fuori di mondo, mi te sale un rato fuori di mondo, mi te vai se a banda bow, vai spendo intero un dia, mi so, tenga naturalezza, a tua sina mi te gis, pensa, anto, busca strategia, nampo por sali, anto, tough, deliver, algo come por, tech, mi costa, nampo. Está cansado também, é verdade, mentalmente. Bota overthink, vou ficar em depressão, vou ter esse não, mas o pedi é que você me deixar de fora de não, basta fácil, basta ler. Diz, bota um tumorato a par por dia mundo, pensa estratégia, pensa maneira mais melhor para nos por de levar, então, por base, não vai bom, não está bom, vai atrofiar algo meu. Essa é da minha maneira principal de por de forçar de por de basta de problema lá passou não tem não tem cosco ou de nós está maneira entender não está assim maneira não é coisa que me deu a cabeça não só está lá que nos trado na mira e swap pinto nem de nós, pero aunque não sabe de dónde está casa não, pero sempre tem um way out. Então, a mim está apertando mesmo por dia mundo, então deliver my best this way,
Yes. Well, ti un pari pregunta, Drenta. Dus, nos te bai pa un break, antore, despues di nan, nos te bai elaborar iba oportunidad, i kikota e opsiun nan kutin ku por hasia working. Bai pa un break, gis, nos te bai. Sì, conversando, ripeto, apri buoni negozi in crisi, uno che sta conversando con Veronique Quincy, anche Riangelo Riba, e ciò che può apri un negozio e come può deal con tutti i ups and downs. Allora, non so più over the opportunity, by the way, sino tanto che andate mandando shoutouts per voi, via di nostro inbox, contento di por wag bosnang di hanya un tiki mas di sakong bosnang su business sta in cada in otro, pero tambe mandando sumamente tanto love, laganos share some love pa nos, invitado nan di awe, Studio 24 Lovers nang, laganos papi e kunang, bisanang, kiko bosnang ke bisanang a work, kibo ti oportunidad, pregunta na Adrienta, elinta puntra, kiko otro lo portin na e momento na ki patra sen kun nota den horika. De kera work ki edela bir un jeta work ku turende ke deliver kuminda ku turende ke lante e tipo di negoci a ki work ki kwensi ki poto opina riba e saki. Kiko otro bolota pensa mirando ku bosanta tingye ideia ku bosanta pape. Ki otro tu un posibilidad ku por hasi a work ki den krisis ku por generasen ku nota den horika. Ki bosanta opina. Mirando che state commerciando, che crea, non si crea intero ora tutto il momento. Ora chiedono anche un paio di tips, tips di oro. Ya, en tiempo de crisis, en tiempo sin esta lotería, me sentí. Oh, sí. ¿Cuánto lo tengo que hacer ahora aquí? Sí, va. Entonces, algo fácil, pero depende del tipo de negocio. Pero el tipo de lockdown que no está, siempre tengo pienso, ¿qué con él puedo hacer sentado en la casa? Entonces, esta cosa online, cosa que lamentablemente es una cosa un poco difícil, porque no se tiene importar el sistema online ainda, con él puedo hacer. Cena. Entonces, es un tiki complicado, pero manera e persona bisa delivery, por ejemplo, está un cosa sina versada, sina complicada na corso. Esta algo fácil para así bom e para ganar sen con él. Pero cosa para ganar sen, pero tengo compensa. Ele está na casa, que quando está, andava com o telefone, andava com a televisão, mas que como pode contar com a via de médio não é, quando pode sacar algo de 100. Então, esse é sempre, tu vai fazer loteria de um coisa, para uma coisa que não está, vai entrar e dizer. No. Nada indicar também, desde a Rórica, em delivery, está algo que você nota, saca você, foi dia que o gasto não está muito mais alto para o saque. Então, sim, é verdade também, não? Então, o gasto não está Sim, o alto e o delivery não está cobre. delivery está complicado na Corsair Dorco. Vou comprar nós, como por exemplo, em Holanda, tem um postcode que tem importar 10 milhões de bíblia, cerca de outro. Se um ainda está correndo para um rebote, tem milhões de bíblia em rebote. Está para não cerca de nada, está delivery, pero aqui não. Tem que usar com auto, com gasolina caro. Vai, por exemplo, um address para riba, às vezes botem vai um address. Portanto, mais bem meio, pero é tão roubo tempo, tem tráfego e ruim, e não está rendável. Por a distância, não tem dor, com o nosso lugar em cada um outro. Não? Se não está algo fácil, pero, já, não está por banda com o tempo, você tem 6 horas aqui. Ok, vero che abbiamo ordine boccato. Kiko bota chiede che lo porta algo nel momento non aki che lo vuole fare se non ti attivo salone. Che bota pensa over di opportunità nel nuovo pa negoci. Per negozio della mia industria? Che cosa? General. General, e porta general, e anche te pa uoki, no? Te pa anche me, uoki dorbo santa commerciante, crea dopo santa di negoci.
Ami të kjeri e tëtë, ku mi përdu në ta, pasua e në të fasit për mbaj bisa, si bësa e në goshi a ki për bëj hasi, pasua më ratrobe, turhende ti un otro pasi, turhende ti un otro okuta eht, bësa jamana atenshon, ami lo Much bisa e bani. në khala momentu a ki ku botar de un lockdown, botin ku ta na kas, pensa e iva maneira buy back antes, Vai pensar que quando é echt e coisa não que tá bota echt gusta hasi e quando é coisa não que você bota bira contento ora bo hasi ele ou bota bira contento ora bo pensa que bo por bai hasi ele então tu me oportunidade pa bo ofseia tu me curso na nga ora aqui online pa bo por Engelak hasi usa di e oportunidad aki pa bo bai sinya algo nobo ku bo por bai hasi algo kune. Ngo pi kuas engelak porta wa mi te kere tur hende sa un tikie bit dong ki kota e kuas nang ku nampor hasi erbei of sempre nang tapi ketinggana di hasi pero Bosa bida ta asina drug promeku ku lockdown. Yes. Bono tiya tempo pa sombra ya de ta mucha drug ka. Bosa bo bida ta drug. Awara ki ko no pina dia sa mi te kere esi ta e ko kun tiya po ami po ami po duna. E bai riba domestika riba tutur e kuma ta bisa e website nang ku bosa bo ta paga. Bopi tiki sang ka bo. $7. $10. Curso novo que vou pôr marcar it's fun que men make use of that muito difícil para mim baby sabe vou começar a negociar aqui pero a mim baby back pensa só tu rende tem algo com lançar com ambo se me tá por lo me hace ser vale agora que tem chance Yes. Bom, me tem dois mensagens que a Trenta, Veronique, seu lugar está mais bonita mesmo e o serviço está super, super, super great. Então, se você está um de comentário na companhia de meu WhatsApp, me bisabo, Veronique, o lugar está super great, o serviço está great. E também, outro ainda, nós estamos sentindo falta. Nós estamos sentindo falta. Quem que está sentindo agora ainda, bisabo, algo assim? Não, é melhor. Sim. Ai, sim. Daí eu shout-out to the 24 lovers, não, porque me imaginava que estava duro. Me tinha algo de business e outro não também, com a Hanya, agora aqui. Para Angelo, o que você dona agora aqui como um tip para uma pessoa que começa seu business? A mim, eu estou fazendo o mais criativo. I'm doing the same, but look for a way out. Do what algo box for me for us. So, what work in manner of people do for built in a goji, a sina tanto goes different course, pero I'm in the direction to now to make us a cost of extra. You suppose I have some of the labo. I think I'll ask you, man. To rent people to go on extra, me a bingo never seen me for that. It changed the market. Is it about the gist me strategy? Assim eu também hope outro empresário não por buscar não minha estratégia para não por look for a way out tanto talk drenta e market e começa a trabalhar não muito forte de temporada aqui então já da hora que tu entra assim tá vendo esse cheiro na casa se não se mexe com os dias assim tá né nem movimento não aqui quando começa a captar vista de maioria outra pessoa não porta o cliente não potencial e se acabou Ariangelo Tem hobby proudness, hobby proudness, bolo bem mire a criar a nota de minha inbox. Tem hobby proudness, hobby contento, anto hobby trots com 22 anos, tu botim bom mês lugar. Anto seca Quincy, nanta bisa nanto po guarda, queria que mira duche tempo, ora que nanta bata wake video di a happy hour, cantamento, da duche tempo, mara nos po bim back. Anto tambe indicar que comida de gondola está super. Mi mesa vai comer também, então o serviço está super, super great, mas o ambiente está com algo
Otro, eigenlijk minota wat sa kota bata dibo, mi akiere echt kulota di un europeo of un persona bo mesal. So aki nana na corso siempre nos mes hende na nunca no por, siempre te hende na cha foto bin ku cosa creativo. Anto mi ta asina contento ku mi ta ora bota mira e lugana di Bosnan, bota mira e dedicación na e imagen Facebook di Veronica super high end mi che mendita maneta biro ko ta paga mili un florin panantra bo social media branding che men e concept di e restaurant tamen a wait and see quensi ta sumamente differente per sanku no abai e ta intero un altro decoration un altro level di cos un tiki daring botiu costumbra porta hasta che decor per bota sentibu. Ya, nada completamente lo que estaba de ti promete con lo que tiene ahora aquí. Es que me está sumamente great. Entonces, se cariáncelo también, abre un lugar, un acutín, obra nan, artístico, de no siendo en el local, nan, está haciéndole a trobe, algo sumamente bonita. Que me, o sea, a dedica así na tanto tiempo de ambos en business, entonces, está así na, así na heart, me imagina que me mi mesa working también como comerciante, me también así de un gana y ahora pues me dice wow, bo tiene así na tanto gana de hasi bo, bo pasión, bo tiene gana by trabo, visti bo paña pa bo do bo service, compra bo producto na pa bo por vende bo producto na to toh, no está hay no den den esa aquí. Pero si ahora aquí eu tenho duna três tempos na nossa estúdio 24 lovers na gota base está sintonizando santo menos tanto conosco ainda na share some love para Quincy, share some love massalmente para Veronique, share some love massalmente também para Angelo, manda coração a tu bossam bom desejo na não para não só para tu comerciante na gota base está experienciando essa aqui também que gota três elementos na segundo bossam na nossa cinco artigos se não se usera é três elementos na um comerciante mestre ting pa e porta successful ainda successful ta relativo pero pa bota pa o podrai un business como tu bisa bo pota proud di che ta genera sen bo por cover turbo gasto nan i bo po queda ku algo pa bo mes por disfrutar pa sete pese i nostre comerciante pa nos por queda ku tiki sen pa nos mes ki gote tres elemento nan ku ta sina importante pa un comerciante den anya 2021 Fero a mi? Sì. Avere consistency, onestà, poco bomes, tanto creatività, anche la team wopi, da wopi, però creatività. Dammi dos, ma tanto. Creatività, wopi disciplina, wopi velocità, Vou me certa suave com o meu também. Sim, me dá querer esse não pique. É muito curto para vou encontrar-me com você agora aqui. É que me quer elaborar mais, pelo menos. Quense, se acabou. Três elementos cardinal para um negócio, para um empresário, para estar sucesso. Mas de maneira vero de ti indiferente, pero mi te quiere siempre ta queda siempre ambicioso, siempre con ganas de más, por ba inspirar eso no también con ta trapaba futo rondi bo. Para ba tin bon relación con bo en an con bo tan importante para un negocio exitoso también. Ya tin varios tin bon en rondi bo, tin algún costo das para nós para quedar na três essa cena é mais importante para mim. Yes, okay, Rangelo, Pabo, que gota três elementos na cuta hasi um negócio um comerciante exitoso. Não worry. Vamos dar seguro de um mês, ou seguro de um mês, tanto clapa do marisco. Yes, okay, great. Hey guys, para mí también es un placer de por a conversar con vosotros. Mi ta hanyele así na bonita que vosotros tuvieron un espacio para conversar algo que está algo que está dentro de su corazón apasionado, pero con el momento nan aquí, ta sinti un tiki diferente, fuera de normal.
Pero mi te quiere ta di queda positivo y purba di pasa riba e saki más tranquil posible. Manera que se indica con un guagbo san mes, anto purba di tiene balanza entre e parte di handle cosna y también manage busan mes su mental health. A mi mes como comerciante, difícil, o pi difícil na cats, eta totalmente algo diferente ku dosyu. Mi di imagina bosanta meti yu, Riangelo ainda no, Riangelo ta un yuku ta den in the making, di ta un comerciante exitoso tambe. Des eta o pi difícil per mi te kiera nos tingu purba di queda positivo. Ki bosanta opina? Sí. Yes, guys, danki pa bosnan studio 24 lover. Nota ke dami nada otro di lagabu. Shout out nos invitado nang laganos manda wopi energia positivo pa nang iture persona nang kutambe ta pensa sta pasando de momento difícil, non solamente comerciante na no so, pero tambe es nang ku a work ki porta nota no ti trabou of tabai para trabou laganos purba komisa mira e possibilidad nang situacion ta difícil pa nos tur. Pero la ganos purba mira oportunidad y también posibilidad na a pesar con nuestra de un crisis. Para mí estaba un placer de por conducir el show de hoy noche. Invita a topar otro semana de un otro programa interesante a trobe de Studio 24 Online. See you then. Bye bye.